Pamirsa, Pemerintah Kabupaten Badung wantu para angga usaha mikro kecil menengah, UMKM, antuk ngranjing pasar internasional. Pangupaya inucap kamargiang nglintangin pameran UMKM sane magenah ring pusat-pusat perbelanjaan tur maprakanti sareng pihak ketiga. Kepala Dinas Koperasi, UMKM, dan Perdagangan Badung Made Widiana matutang yening pamargi pameran wantah matatujon antuk ngwantu UMKM ngranjing pasar internasional. Tios ngwantu ring baga pemasaran online, paiketan dane kasarengin UMKM ring Badung, taler nglimbakang pemasaran ring pusat-pusat perbelanjaan antuk maprakanti sareng pihak ketiga, makadi Mall Big Cuok. Manut dane, genah sakadi pusat-pusat perbelanjaan wantah genah sane sampun akeh karauhin krama lokal utawi wisatawan asing. Mall bertaraf internasional wantah silih tunggil genah becik anggen nglaksanayang pameran UMKM Kabupaten Badung. Asisten Perekonomian dan Pembangunan Setda Kabupaten Badung, Ida Bagus Gede Arjana taler matutang, yening pamargi pameran UMKM silih tunggil pangupaya mromosiang malarapan ngicenin penawaran khusus marupa arga sane terjangkau nanging tetep ngutamayang kualitas produk. Malarapan pamargi inucap, UMKM ring Kabupaten Badung pacang sida nglimbakang pasar kantos ring internasional. Paiketan dane ngaptiang nglintangin pameran puniki, sida kadadosang pangupaya promosi nyobiahang produk UMKM Kabupaten Badung, inggihan ring nasional utawi internasional. Paiketan dane ngajantenang yening kualitas produk-produk sane kaasilang UMKM Badung dahat becik. Punika mawinan Dinas Koperasi, UKM, dan Perdagangan sida setata nyokong UMKM Badung puniki. Parwata, Bali Post, nguningayang.